Koktisalo ADC Employee Pension Association ni adongrok pension manya wngwi Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bai thangwi malaikha. Borokni sanmung dakti dakti supungwi rwjaknani bagwi sanlaimung tisalaikha retire wngjak ADC Employee Pension Association ni adongrok. Phaidi tabuk khwnalai nailaiano bubagra bai malaimani yagulo kokthumni bwskango tamo hwnwi sawi khna rwkha ADC Employee Pension Association ni khoroksa adong. Chwng chini je ADC Employee Pension Association chini kwbangma je pending tongmani, abono twi chwng chini formality onusare chwng puila swkang CO bai malaikha, boni pore CM bai malaikha, onekno boroni jonoprotinidhi tei chairman bai malaikha, bai. Boni pore malaimani pore chini tabuk bo kunu solution wngmaya kho, mane final kunu wngmaya kho. Je wngmaya ni bagwi chwng final tabuk bubagra bai malaiwi, boni kok le tamo sa, bo le tama wng, bono phano chwng khlai hinwi tini bo bai chwng malai phaikha Rajbari o. Khe bo chwngno aswkno sakha, norok ano biswas khlai ble, ang kunu time binding khe rwya, tamo khe ang daiti rwni bagwi sak thanai hinwi bubagra sakha ta. Abo to bubagra khoroksa omo hai borok kotor rok kok rwmani to abo to haino dasal wngkha ya ble, abo to chwng biswas ma khainai ta, boni thani biswas ma khainai, boni thani poito ma tongnai, bo je naisingra de bono ma si naisinai ta, naisimani pore ni chwng ako ma khainai. Abo jora khe 200, 300 above wngkha khai khna. Puila 300 above wngkha. Aswk khai khna ta. Hingke tabuk chwng update khai tongphuru to, chwng puila 17 tarik March thangwi phuru to matro omo se 188 se. Tabuk khe prai 300 ni upor wng thangkha hinwi khna ta. Enrollment abo kaham khe chwng tabuk CO bai, kwtal CO bai malaikha abo chwng si sai mansinai ta. Bureau Report, Chini Khorang.